بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، bann frer e bann ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans par remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki, par so permision e so lord, nou pe rezwenn, kom dabitid, dan sa ler la, sesion de 16h30 pou nou explikasion lor realite e gravite de bida dan din al-Islam. Alor, dan nou 33em sesion, dan sapit, ouswa dan le size realite e gravite de bida, e dan dernie vole, pozision ouswa relasion de Ahlu as-Sunna wal Jama'a, bann Salaf as-Salih, anver Ahlul Bida. Azordi, nou pou abord enn sel pwin e an plizier parti. Sa pwin la, li ase long e se enn parmi bann kiksoz tre inportan, tre sansib dan relasion Ahlus Sunna anver Ahlul Bida, ki boukou dimoun, nou pa dir pa finn konpran, me zot pa finn ase konpran li dan so globalite, dan so integralite, dan so totalite, e dan tou so lang e dan tou so sans. E boukou dimoun pa'nn konpran so linportans. E ziska mem ena dimoun finn krwar ki sa se enn kiksoz ki bizin eradike, bizin elimine konpletman kan nou koz konsernan relasion Ahlus Sunna, bann Salaf as-Salih, anver Ahlul Bida. Alor, enn parmi bann pozision. Donk, sa pwin ki nou pou trete azordi la, nou pou dir zot li dan enn ti moman, se kwa sa? Li pou diviz petet an trwa parti. Alor, 33em sesion, dan dernie vole, relasion As-Salaf as-Salih anver Ahlul Bida, part 7, nou setiem parti, e pwin ki nou pou trete azordi, nou pou tret li petet dan trwa sesion, insha Allahu ta'ala. Alor, sesion nimero 1, se lakestion de reponn Ahlul Bida. Reponn a argiman de Ahlul Bida e zot bida. Samem ki nou apel lakestion de refitasion. Lakestion de refitasion. Pou ena dimoun, lemo refite, refitasion, li alerzik ar sa mo la. Li pa oule tann parle de sa. Alor, sertin dimoun ki ena sousi, ant gime, ena traka, ant gime, konsernan linite de bann mizilman, zot dir ki bizin pa reponn Ahlul Bida, ki nou dir pa refit Ahlul Bida. Kifer? Parski, swadizan, sa li amenn divizion, e sa fer nou okipe avek nou bann frer mizilman, kouma noumem, e pa fer nou pran kont e stratezi de bann koufar an zeneral. Koumsi kan pe refit enn bida, nou dir nou aret pran kont koufar. Se sa ki bann-la pe rod fer konpran, ki kan nou refite, nou reponn, nou klarifie, nou eklersir, alor zot dir, be, pe refit bann mizilman kouma noumem an delesan bann koufar. Me sa, li enn fos traka. Enn fos traka ki pe devie lakominote mizilmann depi manhaj as-salaf as-salih. E se samem ki nou pou aprann anba sa sesion dozordi la, dan plizier parti, insha Allah. Me kiksoz ki nou bizin met an tet, se personn pa kapav deklar li pli konn fer da'wa ki Rasoulullah alayhi salatu wassalam. Eski mem ki nivo de konesans li finn atenn dan le savwar islamik, eski kikenn kapav vinn dir, mo finn konpran kouma fer da'wa pli bien ki Rasoulullah alayhi salatu wassalam, ouswa ki sahaba? Alor, personn pa kapav pretann sa. Avek pretex ki nou bizin ena sazes, kouma zot dir. Avek pretex ki bizin ena sazes, alor sertin pe montre ki li'nn konpran da'wa pli bien ki Rasoulullah alayhi salatu wassalam, pli bien ki bann salaf as-salih. Leprofet alayhi salatu wassalam, malgre tou so sazes ki ti ena, e pou linformasion, dan so tandr anfans, li finn sibir enn intervansion ki Jibril alayhi salam ti fer avek li, ti ranpli so leker avek sazes. Malgre tou so sazes ki li ti ena, Rasoulullah alayhi salatu wassalam, bann koufar pa finn kontan li. Bann lennmi de Lislam pa finn kontan li. Bann monafik pa finn kontan li. E nou, nou pe oule kree enn kalite dawa, ant gime, nou apel sa dawa salon, ki tou dimoun satisfe avek nou. Ouswa mwa, mo pou fer plezir tou dimoun, mwa. Nou anvi fer sa kalite dawa la. Dan sa fason la, finalman, zot pe pretann ki zot ena plis sazes ki Rasoulullah alayhi salatu wassalam. Leprofet ti ena adverser dan so dawa, e nou, nou pa oule ena adverser dan nou dawa. E reflesi lor sa bann pwin ki nou pou met devan ou la. Nimero 1, kan nou reponn ahlul bida, ki nou, nou dir refitasion, nou reponn, nou refit ahlul bida, kan bann salafus salih ti pe fer sa, e tou bann aimmatul Islam e aimmatud dawa as-salafiyya, se kan pe refit bann la, pe reponn bann la, se pe expoz semin de legarman a bann dimoun. Pe klarifie, vwala semin de legarman sa, o bann mizilman, fer atansion. Bann frer e bann ser, depi nou koumans sesion sirtou bida, larealite de bida. Dan koze, komie kiksoz nou finn mansione ki boukou dimoun ti angaze avek sa. Ti angaze avek sa e li pa ti kone bida sa. Par exanp, lakestion de Sadaqallahul Azim, ki mwa, mo finn gagn boukou repons, ouswa boukou komanter, ouswa boukou interpelasion, ki sa bida sa? Ramadan Karim. Bann sinp, sinp kiksoz la ki nou veki la pandan sa bann zour ki nou finn traverse la. Me si pa klarifie lesoz, kouma nou dir, pa met lepwin sir lezi, kouma dimoun la pou kone enn I sa oubien L sa? Kouma dimoun la pou kone sa I sa oubien L sa si nou pa met pwin la lor la? Kouma dimoun la pou kone sa bida oubien sunna sa si nou pa klarifie li? Alor, kan refit ahlul bida, se pe expoz semin de legarman a bann dimoun. Isi ena no entry, sans inik, isi one way traffic. Li pou kone, ah, isi, bizin rantre, depi isi, isi pa gagn drwa rantre. Me si ou pa klarifie, si pa ti ena kod de larout, ki ou ti pou fer azordi? Ti pou ena lalwa de la jungle lor semin. Alor, si pa refit ahlul bida, semin de legarman pa pou vinn kler a bann dimoun. Alor, refit ahlul bida, se pe expoz semin de legarman a bann dimoun. E sa, li parmi le but du message ki Koran finn vinn avek sa. Koran, ben vwala. Vwala ki arive kan nou kit lansegnman Koran. Kan Leprofet pe dir, "Taraktu fikum amrayni, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada." Mo finn kit de kiksoz parmi zot, mo pe ale. Si zot kranponn avek sa, zame zot pou egare, zame, lan tadillu, nou ti explike sa, negasion dan lefitir. Zame zot pou egare, kitab Allah wa sunnati. Le liv d'Allah e mo sunnat. Nou konpran, kan nou kit sa, nou pou egare. Vwala seki inn arive kan nou finn kit lansegnman di Koran, nou finn pran, nou finn kontant nou avek nou emosion, nou finn baz lor nou emosion, lor nou dezir, lor nou pasion. Enn parmi bann mesaz di Koran, se klarifie, expoz semin de legarman a bann dimoun. E parey koumsa mem dan parol de Hudhayfa ibn al-Yaman, afin ki dimoun pa tom ladan. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan soura 6, soura 6, verse 55, "Wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin." Wa kadhalika nufassilu al-ayat, de la mem fason nou detay bann sign, nou klarifie bann sign, nou explik bann sign, bann ayat Koran e tou bann sign Allah, ki fer? Wa litastabina sabilul mujrimin, e afin ki semin de bann kriminel vinn kler. Kan vedir kriminel isi, pa sa personn ki komet lomisid la, la. Bann kriminel, Allah apel bann dezobeisan dan Koran bann kriminel. Bann swiver de pasion kriminel. Bann ki dan legarman, Allah apel zot kriminel. Alor sa se enn parmi bann bi di Koran. Koran finn vinn avek sa, "Wa litastabina sabilul mujrimin", afin ki semin de bann kriminel vinn kler. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, li dir, selwi ki pa finn konn semin de bann kriminel, e sa pa finn vinn kler a li, li pre ki li al krwar ki enn parti semin de bann kriminel, sa li form parti de semin de bann krwayan. Enn parol extraordiner bazan lor sa ayat Koran la. Se sa. Sadaqallahul azim si. Me ki bizin dir kan lir Koran? Me si pa ti expoz sa, pa ti dir dimoun, Ramadan Karim, pa dir sa, parski pa Ramadan ki Karim, Allah ki Karim. Bizin dir, si bizin dir, bizin dir Ramadan. Si pa ti expoz sa bann kiksoz la. Si pa ti dir dimoun, be to kone pa gagn drwa deboute, met savat, met soulie. Si pa expoz legarman e ansegn dimoun realite de lagidans, kouma dimoun pou kapav diferansie? Alor sa se premie pwin, pans lor la. Si pa refite, be kouma dimoun pou konn semin de bann kriminel? Koumsamem, refit ahlul bida, kan pe refit ahlul bida, pe reponn ahlul bida, pe reponn zot bann argiman, se pe kontigne lavertisman di profet kont bida. Demann li to Rasoul kisannla? Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Ok. E to kontan li? E, kestion bet. Kikenn pa kontan Rasoulullah? Bann Wahabi, bann Lahabi ki pa kontan. Nou, nou kontan nou. Ah bon, to kontan Rasoulullah? Ki vedir sa kontan Rasoulullah? Se kwa so inplikasion sa parol la? Muhammad Rasoulullah, ki vedir sa? Sa, be, mo kadre li bien zoli, mo met dan lakaz. Pou mo lamour pou Rasoulullah alayhi salatu wassalam. Alor, Muhammad Rasoulullah, ena pandan la so televizion, sipa LED, sipa ki zafer, korek? Anba li pe get seri televize li, dan ler swalat. Samem so lamour pou Rasoulullah alayhi salatu wassalam. Non, bann frer, bann ser. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana. Nou ena dan Rasoulullah enn model parfe pou nou. Se pa selman parol sa. Se bizin transform li dan larealite. Bizin transform li dan larealite. Alor, refit ahlul bida, se pe kontigne lavertisman di profet kont bida. Nou pa zis dir, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah." Kouma Allah dir dan Soura Ali Imran. Si vreman zot dir zot kontan Allah, be swiv Rasoulullah, Allah pou kontan zot. To veridik dan lamour Allah, personn pa pou dir ou non. Be kouma? Kouma nou prouv ki nou veridik dan lamour Allah? Sa ayat Koran la, bann oulama apel li ayatul ikhtibar. La ayat de lexame a bann ki pretann zot kontan Rasoulullah, zot kontan Allah. Net dir zot, ala seki Allah dir. "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah." Dir si vreman zot kontan Allah, fattabi'uni, swiv mwa Muhammad, alayhi salatu wassalam. Swiv mwa dan parol, dan laksion, dan konsepsion. Pa zis dan kad Muhammad Rasoulullah, la ilaha illa Muhammad Rasoulullah, dan tou nou masjid ena, dan tou nou lakaz ena. Nou dekor masjid avek sa. Nou dekor nou lakaz avek sa, avek kad. La ilaha illallah Muhammad Rasoulullah. Alor, refit ahlul bida, se pe kontigne pratik sunna. Ki sa sunna la sa? Lavertisman di profet kont bida. Kler? Alor, eski se nou azordi ki finn dekouver ki kan koz konsernan bida, li kre problem? Leprofet pa ti kone ki sa pou kre problem? Leprofet finn ansegn nou enn kiksoz ki pou kre problem? Nou, nou finn kalifie li kom enn problem. Kan se da'wa, se enn parmi bann laspe fondamantal dan da'wa, se anpes lemal, kouma li pou vini enn ti moman. Le sahabi Jabir, nou ti deza mansionn hadis la, li dir, kan Leprofet ti pe fer khoutba, so de lizie ti pe vinn kouler rouz. So lavwa ti pe vinn for, so ton ti pe ose, so koler ti pe ogmante, e li ti pe dir, "Amma ba'd, sertennman, meyer parol se le liv d'Allah, meyer gidans se gidans de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pli move kiksoz se bann nouvote, tou nouvote se bid'a, tou bid'a se legarman, e tou legarman antrenn ver dife lanfer." Hadis ki trouv dan Muslim e Sunan An-Nasai. Okontrer, bazan lor sa hadis la, bann frer e bann ser, nou dir, nou kapav dir ki koz kont bida, se enn kiksoz ki nou bizin fer li perpetielman, kontinielman, sirtou dan lepok ki nou pe viv, kot bida finn anvayir partou. Kot bida, lontan bida dan lepok de Rasoulullah ti mwins, malgre sa li ti pe averti. Me kan lakontaminasion pe ogmante, toulezour nou pe gagn le nonb de ka pe ogmante, ki bizin fer? Pena dout bizin konfine. Pena dout bizin avertir lapopilasion, bizin avertir lakominote mizilmann. Toulezour, bida ilezitim res pran nesans a limem dan sa kominote la. Refit ahlul bida, bann frer, bann ser, se pe prezerv lotantisite de din Allah. Prezerv lotantisite de din Allah. Nou ti dir li a plizier repriz, si res trankil lor pese, lor bida, lor tou kalite zafer, finalman, din Allah pou disparet. Lotantisite la pou disparet, bann frer e bann ser. Alor, refit ahlul bida, dapre hadis, nou kapav dir ki bann personn ki ena lakonesans, ena trwa kiksoz prinsipal ki zot bizin fer. Lapersonn ki ena konesans otantik de Lislam, ena trwa kiksoz prinsipal ki zot oblize angaz zot ladan. An zeneral, kler? Sa trwa aksion la, se ki zot prezerv sa konesans la dan so lorizinalite. E an zeneral, sa trwa aksion la, se ki zot prezerv sa konesans de Lislam la dan so lorizinalite. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, li dir, parmi bann dimoun ki pou vinn apre. Kisannla so parol sa? Muhammad Rasoulullah. Parmi bann dimoun ki pou vinn apre, se bann ki zis e bon, ki pou sarye sa konesans la. Sa konesans de Lislam la. Zot pou zis e bon, zot pou sarye sa konesans la. Zot pou nie de li, repous de li, ekart de li, elwagn de li, sa din la, din otantik de Rasoulullah ki li finn vini avek sa, zot pou nie de li, ekart de li, elwagn de li, gard lwin de li, sanzman de bann egare. Sanzman de bann egare, res lwin avek nou din. Non, non, sa pa form parti de nou din. Falsifikasion de bann jahil, bann ignoran. Ena pa manke dan lakominote azordi, sa bann frer, bann ser. Falsifikasion de bann jahil e mansonz de bann ki oule ki foste triyonfe. Alor, dapre sa hadis la, nou konpran ki bann bon oulama, sinser, rabbaniyoun, kler, onet, se selman bann ki pe denons egzazerasion dan din Allah, denons mansonz, falsifikasion ki pe atribie a sa din la. Sheikh Salih Al-Fawzan, li dir, sa se travay d'enn alim. Li montre bann erer afin ki personn pa anbete par sa. Pa bizin per pou dir tel aksion ki bann dimoun pe fer. Tel aksion ki dimoun fer, se enn bida, se enn legarman, bazan lor prev, bazan lor ayat Koran, bazan lor hadis, bazan lor fason de fer de bann salaf salih. Si nou poz enn kestion, nou dir, konbien konesans bizin pou konbat ladrog? Bizin al asiz dan liniversite, pou pran sertifika PhD, vini la pou al konbat ladrog? Konbien travayer sosial nou ena? Pena mem kalifikasion, selman zot konbat ladrog, alhamdulillah, bien bon. Konbien konesans bizin ena pou konbat maryaz mix? Bizin ena enn sertifika sa, kalifie depi liniversite pou vinn dir maryaz mix haram? Pa bizin sa. Kler? Larepons se, pa bizin gran konesans, kouma zot tou pou dir. Alor, kestion ki nou bizin poze, parey kouma nou poz kestion, konbien konesans bizin ena pou konbat bida, et cetera, et cetera. Kestion ki bizin poze, be tou sa konesans ki bann oulama ena la, ki pou fer avek sa? Si pa pou denons foste avek konesans de Lislam, ziska kan nou pou kontant nou avek dawa, fer plezir zot tou e toler legarman? Sinon, bann dimoun pou farous. Hein? Sinon, bann dimoun pou farous. Farous dimoun, a invit ver laverite, apel farous dimoun. Selman to bliye to pe koste li avek lanfer. To bizin farous li depi lanfer. Li ankoler, li pa ankoler, farous li kont lanfer. Ekart li depi lanfer. Fer bien atansion, bann frer, bann ser. E lot pwin ankor ki nou bizin reflesi lor la, kan nou dir lakestion de refitasion de bann salaf salih, se te enn parmi bann fason zot ti pe gard relasion avek bann la, se refit bann la, kan bizin. Refit ahlul bida, se jihad kont bann ki pe oule defigir Lislam. Zordi jihad, malerezman, sertin finn krwar jihad la zis, kouma dir, kan pe touy koufar sa. Sa se dan fason ki zot, zot anvi. Zot inn oubliye jihadun nafs, jihadul lisan, jihadul qalam, jihadul mal, avek mal, avek lekor. Alor, kan explik jihad, explik li dan so globalite. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pa finn ena okenn profet ki Allah finn anvway li avan mwa. Hadis ki trouv dan Sahih Muslim. Pa finn existe, an dot mo, okenn profet avan mwa ki Allah finn anvwaye, exsepte ki finn ena bann alie e bann konpagnon dan so ummat ki finn atrap so sunnat. E zot finn obeir so lord. Answit, gagn bann dimoun ki vinn apre, zot dir seki zot pa fer, e zot fer seki zot pa finn donn zot lord pou fer, e zot fer seki pa finn donn zot lord pou fer. Bida, zot fer bida. Dan tou kominote finn ena sa. Zot fer seki zot pa'nn gagn lord pou fer. Kouma dan nou kominote dir, be ki ena ladan? Sadaqallahul azim, si pa gagn dir. Hein? Alor, selwi ki finn fer jihad, sa bann ki zot fer seki pa finn donn zot lord pou fer, Leprofet dir, selwi ki fer jihad kont bann la avek so lame, si li kapav, li enn mu'min. Selwi ki fer jihad avek bann la kont, avek so lalang, setadir par dir, par klarifie, par explike, par fer bayan, par fer taqrir, kler, li enn mu'min. Selwi ki fer jihad kont bann la avek so leker, li degout sa kiksoz la, li dir mo degout sa, ouswa li pa partisip avek bann la, li pa siport bann la, sa apel jihad avek leker, li enn mu'min. Apre sa, pena enn lagrin moutard iman osi dan leker. Ou pe dir res trankil lor bida ou. Ou pe dir bann fou ki koz konsernan bida. Be fou trouv so kamarad fou mem li, mo krwar. Kouma dan nou koze kreol dir, enn fou ki trouv fou fou. Non, refit bida, refit legarman, se pa fou sa bann fer. Sa bann tit, bann zan de legarman, bann mujrimin. Se asalibul mujrimin sa. Se metodolozi, se fason de fer de bann mujrim. Bann oulama inn konpil liv lor la, asalibul mujrimin fi tasaddi da'wat ar-rusul, bann zafer koumsa. Bann asalib ki zot servi, takse ou de fou, de pagla, pagla mamou, sa bann fou, sa bann pagla mamou, sa bann sien ki pe abwaye. Fer sabar. Pena nanye de drol ladan. Se nou bann sinp dimoun kouma nou, nou gagn tit fou, lisien pe abwaye, pa kas latet. Rasoul inn gagn tit sahir, majnoun, fou, sorsie. Bann frer, bann ser. Kler, bann frer? Pa bizin gagn traka. Pa bizin gagn traka. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ala ou rol lor later. Fer dawa, konsey mitiel e pran pasians. Ou pa pli meyer ki Rasoulullah alayhi salatu wassalam. Kler, pa kas latet ar bann komanter denigran. Alor, bann frer, bann ser, si pena sa kalite refitasion la, si ziska mem dan leker pena, ki kot iman? Kot iman, bann frer? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, fer jihad kont bann moushrik avek zot rises, zot lekor e zot lalang. Malgre ki sa hadis la pe koz konsernan bann moushrik, me nou konpran ki ena enn jihad ki fer avek lalang. Ki sa jihad la sa? Tir lalang fer mokri? Tir lalang fer mokri, sa ki apel jihad avek lalang? Fer jihad avek lalang, se explik dimoun larealite de Lislam e gravite de bida, de kouf, de shirk. Pa koze, pa dir. Alor, bann frer, bann ser, nou pran enn dernie pwin dan sa vole la, lakestion de refitasion, enn pwin de refleksion ankor, nou dir, ki vedir dawa? Dawa. Dawa, invitasion. Li sort dan leverb da'a yad'u, invite. Mo ena maryaz kot mwa, mo invit enn dimoun. Mo donn li enn zoli kart tou, inn print dan Lenn tou. Mashallah, sa dekore tou. Kler? Mo invit li pou vinn dine kot mwa. Se pa dan ki hall. Kler? Mo met kart la, tou, kroki tou ladan. Kot bizin pase, turn right, turn left tou. Hein? Answit, kan li vini, mo met enn bouncer divan laport. Mo dir, kan li vini, to montre li twalet. Kan li vini, to montre li twalet. Me se kwa sa? Kan nou dir invit ver Lislam, ver ki nou invite? Ver ki nou invite kan nou dir dawa? Fer dawa. Fer dawa ver ki? To masjid, to jamaat, hein? Ver to sek, to group, to gourou. Ver kisannla nou invite? Ver Allah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Yer nou ti koz longman lor la. Soura 12, verse 108. Soura 12, verse 108. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Me kan nou dir fer dawa, se linvitasion ver Allah, ver Lislam. Ki Lislam? Retourn ver ki Lislam? Ver ki din nou invit dimoun? Lor din lor kisannla? Din de kisannla? Mo papa, mo dada, mo dada so papa? Kisannla? Din lor lekel leprofet ti lor la. Kan nou dir ki nou bizin fer dawa, savedir ki nou bizin invit bann dimoun pou retourn ver kisannla? Nou jamaat. Pa gagn ase kantite. Pena ase manm dan nou jamaat. Lor sa kalite din la. Non, nou dir retourn ver din de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba. Din ki bann la ti lor la. An se ki konsern zot akida. Ver ki akida mo invite? Akida de tel molvi, molana, ouswa tel soufi? Ousa akida de Muhammad alayhi salatu wassalam? Kan mo invit ver laksion, ver swalat, ki swalat, ver ki swalat? Swalat de tel imam ou swa de Imam Muhammad alayhi salatu wassalam? Kan mo invit dimoun ver tranzaksion de Lislam, ver ki tranzaksion? Tranzaksion de Muhammad alayhi salatu wassalam, ou swa tel tranzaksion, kapitalis, sosialis, ou swa kominis? Ver ki kitsoz mo invite? E kan mo dir fer dawa, bazan lor kisannla so fason, bazan lor kisannla so metodolozi? Kisannla? Mo jamaat, kouma nou abitie fer, ou swa lor metodolozi de Muhammad alayhi salatu wassalam, Soura 12, verse 108, "قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني." Dawa mo fer, o Muhammad, fer dawa lor mo semin, ver mo semin, twa e to bann swiver. Ala basira, lor enn klervwayans. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, bann frer, bann ser, dawa se invit dimoun ver din de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E si pa invit dimoun ver din Muhammad alayhi salatu wa sallam, toultan nou pou plonze dan seki nou plonze azordi. Alor, sa vedir dawa, bann frer, bann ser. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan zot pou fer biznes bazan lor lintere, al-ina, enn form de lintere ki ti tre koni alepok. Alor, si vinn pran sa lexanp la, se lor lintere. Get bien la. Kan nou pou tranpe nou lame, nou lalang, nou plim, nou pou tranpe dan lintere, nou tranzaksion, zot pou atrap lake bef. Ki vedir atrap lake bef? Apre li la, explik avan li la. Zot pou satisfe avek plantasion, avek dounia, avek travay. Pa gagn letan do. Bizi. Bay la bizi. Businessman. Businesswoman. Li bizi. Li pou satisfe avek laplantasion. Zot pou kit jihad, ki nou fek explike la. Pa zis jihad insitasion, nou ale, nou al touye, non. Kler? Zot pou kit jihad dan tou so form, dan tou so sans. Allah pou fer zot sibir enn dezoner ki li napa pou anlev sa de zot ziska ki zot retourn ver zot din. Hadis ki trouv dan Abu Dawood. Dapre sa hadis la, nou trouve ki si enn personn oule kontribie pou retir loummat depi dezoner, enn dezoner sa ta mediatize, dir kaveli de bann mizilman. Dezoner, laont pou nou sa. Pa nou ki pou al kasiet figir kan nou tann bann koze koumsa. Kan media dir, be kot zot ti ena bann sin, be dan lakapital laba, pena bann moske ki ena sin, zot al ador sin laba, laont pou nou sa, nou pa ador sin nou. Nou ador Allah nou. Nou ador Allah subhanahu wa ta'ala. Se dezoner sa, bann frer, kan ena inkilke sa bann bida la dan Lislam. Alor, Allah pa pou tir nou dan sa bann dezoner la, osi lontan nou pa retourn ver nou din. Nou pa retourn ver nou din. Kler, bann frer, bann ser? Alor, Allah pa pou retir nou de sa dezoner la, dan lekel nou pe viv. Li ena selwi ki anvi sorti depi ladan, anvi retir loummat depi ladan, ena enn sel travay pou fer, invit bann dimoun pou retourn ver din. Pa invit dimoun pou retourn ver bida, ver legarman, ver pasion, ver dezir. Non. Me eski invit bann dimoun ver din, se invit dimoun pou pratik bida? Ver sa ki apel invit retourn ver din. Ouswa invit ver sunna de Rasoulillah alayhi salatu wassalam. Donk, reponn a ahlul bida. Donn zot repons konkre avek prev a lapwi. Reponn bann dimoun. Reponn bann bida. Klarifie. Fer diferans ant I e L, pa met le pwin sir le i. Pou dimoun pa fer konfizion, lakel I, lakel L. Kler? Alor, eski invit bann dimoun pou pratik bida, savedir retourn ver din Allah? Non. Pena dout. Reponn, klarifie, fer bayan, fer taqrir, bann frer, bann ser. Refit ahlul bida, li obligatwar parski se dan sa fason la ki nou pou kapav regagn nou loner, nou idantite. Alor, bann frer, bann ser, nou aret la mem dan nou premie parti dan lakestion de refitasion. Nou dir nou premie, ena trwa parti. Kan nou get li taler la, mo ti pe travay lor la, nou kapav fer li dan, dizon, nou kapav fer li dan trwa sesion, inshallah. Pa plis ki sa. Enn kiksoz ki boukou dimoun pa le tann parle. Pa bizin refite, pa bizin koze, pa bizin dir, res trankil, les li twa. Twa fer pou twa. E zot amenn ayat Koran tou. E nou pou vini avek sa ayat Koran la, inshallah. Zot amenn ayat Koran kot Allah dir pa kas latet bann ki egare twa, e to traka. Wi, pa interpret ayat Koran par nou. Nou dir sa, fer bien atansion, bann frer, bann ser. Ballighu anni walaw aya, propaz de mwa, de Rasoulillah, de so lexplikasion, de so konpreansion. Walaw aya. Alor, bann frer, bann ser, nou aret la mem pou azordi. Demin, nou pou repran lakestion de refitasion, bann pwin de refleksion, kifer nou bizin refite, kifer bizin reponn, kifer bizin pa res trankil lor bida e ahlul bida. Sur sa, nou dir zot jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.